ninh lên tốt lại ai ni cry si ari krum na pe che nga tim you bak lam grau grau she ngai khom lum the ka pai sat na che nga ninh lên should I lam tha cry che yang na kien wa yang cry criticize shwa man tha ka ya ka pha ngai kru yesu aga ngai na wa se ya ko na yu ba kum ka lo sa yu ba kum pe so ra le marata ya yesu aga ngai na wa se ya ko na yu ba nam kwe sana matu yesu na shin wang ta nga sana lại ai ni cry si ari krum na pe che nga de you bak lam grau grau she ngai khom lung the ka pai sat na che nga ni le should I lam tha cry che yang na kien wa yang criticize shwa man tha ka ya ka pha ngai kru yesu aga ngai na wa sanu ya ko na yu ba kum ka lo sa yu ba kum pe so ra le marata ya yesu aga ya ko na yu bak nam kwe sana watu yesu na ashi wang ta nga sana yesu aga ngai na wa sanu ya ko na